Buenos días, señores. Fíjense, si usted compró en Westside, en Punta Cana, usted tiene que hablar con su abogado. Óigalo bien, tiene que hablar con el abogado porque este proyecto tiene significativos retrasos de años. Y lo que están haciendo es que están intimando a la persona para que se salga del contrato original y acepte un nuevo contrato. En algunos casos es factible hacer eso. En otros casos tal vez no lo sea, porque la mayoría de los contratos tienen una penalidad en contra de la compañía que ya es ejecutable. Y antes de usted negociar con ellos, usted tiene que hablar con el abogado. No firme nada. En este caso, no firme nada. Primero envíeme su contrato. Si me busca a mí como abogado, revisaremos su contrato. Le intimaremos a la compañía para que modifique la cláusula que le son perjudiciales. Recuerde, en este momento que ya ellos violaron el contrato, usted tiene el poder en la mano. Además de que usted es el comprador, usted es el que tiene el dinero. No siga dando dinero. Usted necesita un contrato escalonado para que cumplan con el contrato esta constructora, porque ya falló en entregar muchísimas propiedades. Ellos están trabajando, con eso no hay problema, ellos siguen las construcciones, pero hay gente que tiene 2 y 3 años de atraso. Entonces ellos ahora quieren que modifiquen el contrato para hacer el proyecto, su propiedad, construírsela mucho más rápido, pero no firme el contrato hasta que usted no hable con este abogado para revisarle su contrato y poner esa constructora en cintura, como decimos en buen dominicano. Recuerde que usted sabe leer, pero nosotros los abogados sabemos de ley. Proteja su dinero. Si usted hace un nuevo contrato, le van a aumentar un dineral y usted estará obligado a pagarlo. Primero, eso hay que dejárselo a que los abogados sean que hagan esa negociación, porque a usted, al ellos saber que usted no sabe de ley, ellos van a terminar engañándole con mucha ventaja en su contra. Se lo digo porque ya he revisado contratos de esa compañía y de esa constructora. Así que miren mi número ahí, contáctenme, no dejen de invertir, pero garanticen su inversión. ¿Cómo? Desde que usted va a separar una propiedad en Punta Cana, búsquese el abogado, que eso sale por centavo. Eso le sale más barato que usted estar en un proceso judicial y después tener que buscar el abogado. Así que miren mi número, muchas gracias, denle la